Josh Locke. Mooney. Heibio un, heibio i ddau, mi gymodd i gyffyrddiad. Bale yn tasgu at Mendes. Mendes yn mynd amdani o'r peniad gan Davies. Adam Davies yn y fan ar lle. Wel, ergyd obeithiol yn tasgu. Oedd hi ar goryn Adam Davies. Dim gobaith i Adam Shibek yn y gôl. Da ni mewn i'r 3 munud ychwanegol ar derfyn yr hanner cyntaf. Morgan. Mae Gabriel. Kirkhoff. O, cael llawer gormod o le. Kirkhoff yn dal i fynd at y Venables. A mi gymodd i gyffyrddiad gan Ben Hughes i'w gwiro hi dros y trawst. Wel, amrediad gan Gabriel Kirkhoff. Ac yna Venables ar y cynnig cynta. Owen. Mae dal yna i Kane Owen. Owen droed chwith i gyd. Dyma Pritchard. Pritchard ar croesiad syth at y golwr. O, mae di gollwng hi. Mae'r golwr wedi gollwng hi. O, mae'r dyfarnwr wedi dyfarnu bod yna drosedd yn y fan yna gan James Crowell. Wel, mae hwnna yn benderfyniad dadleuol a deud y lleia gan Mr Tom Owen. Oedd yn ymddangos i mi bod Ben Hughes wedi gollwng y Bale cyn i Crowell i gyrraedd o. A dyna'n union mae Rhys Griffith yn ei ddeud bod y golwr wedi gollwng y Bale. Wel, wir. Hughes. Davies ydy'r targed. Morgan yn ei gollwng i Matty Hill yn lledu'r Bale allan a Josh Locke. Locke. Ni'n disgyn ni a Davies, ond Mark Little ar cliriad. Mooney. I fewn y dawin y teto, doedd y Davies ddim yn camsefyll. Davies! Adam Davies yn glinigol! Yr ail i Adam Davies, yr ail i Caernarfon. 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. A'r tîm cartre yn dyblu'r fantais. Caernarfon 2, Pen-y-bont dim. Kane Owen. O, tafliad da at Cion Reffel. A Crowell! James Crowell, a mae Pen-y-bont yn ôl yn y gêm. Wel, tafliad cute a deud y lleia. A'r bas yn berffaith i James Crowell. 1 munud ar 15 o'r ail hanner. Kane Owen yn ei chodi hi fewn i'r cwrt. Mi oedd Watson ar Bale yn tasgu at Clayton Green. Mi oedd yn yna, mae'n ymwelwyr y dynion i sgôr. A Crowell unwaith eto. James Crowell, oedd nhw ddwy ddim ar ei holi. Maen nhw'n gyfartal am ddiffyn Caernarfon yn stond. A James Crowell i ail Pen-y-bont. Kane Owen. Dyma James Crowell. Crowell ar hat-trick, wrth gwrs. Crowell yn mynd amdani o'r arbediad gan Hughes. James Crowell, oedd ei fwriad o'n amlwg, creu lle am yr ergyd ar y droed dde, arbediad o'r safon ucha. Mor agos at yr hat-trick. Matty Hill, yr hediad ac yna'r tafliad hir i fewn i'r cwr Cosby, a mae gefn y rwyd! O, mae Blaine Hudson yn dathlu! Am ddiffyn Pen-y-bont yn methu delio efo tafliad hir Matty Hill a Blaine Hudson ar fenthyg o'r Seintia Newydd yn gwneud ffafr a'i hen dîm. Caernarfon 3, Pen-y-bont 2. Reffel dan bwysa. Gyda'r cliriad mond at Morgan Owen. Edrych chi agor y gêm allan yng nghanol y cae dyma. Bale maen gan Mendes at Louis Lloyd. Lloyd yn taro'r postyn. Oh, mor agos at y bedwaredd. Mi nath y golwr yn dda. Mae rai roi clod i Adam Shibek. Mi nath o gau yr ongl. Mi gymodd wiriad oddi arno fo yn erbyn y postyn ac allan am geic gornel. Morgan Owen. Davies. Tafliad da gan Morgan Owen. Davies dan bwysau gan Woody Wiss. Adam Davies. Canavan. Bale i fewn gan Matty Hill. Edrych am Louis Lloyd! Oh, am naid gan Louis Lloyd. A'r peniad dros y trawst.
Caernarfon yn pwyso am y bedwaredd. 3 munud o'r 90 yn weddill. Gabriel Kirchhoff! O, mynd amdani ar arbediad yn gampus gan Ben Hughes. Kirchhoff, wel ergyd oedd honna heb unrhyw amheuaeth. Clayton Green ar gic gornel. Osa fwy o ddrama i fod yma ar yr ofal dim efo gic gornel fel yna. Kirchhoff ar ei holi. Yn ôl at Clayton Green. Mae yna 4 yn y cwrdd. Clayton Green. Green mae yna le am yr ergyd fan hyn. Green yn dal i fynd o'r cyffyrddiad lleiad i angen. A mi gymodd i gyffyrddiad oedd ar un ochr eiwyr. Caernarfon, mae'n gic gornel. Caernarfon yn amddiffyn am ei bwyda. Da ni fewn i'r amser sy'n cael ei ganiatáu. A mae anafiadau ati ar ddiwedd y gêm. Clayton Green, Green, allo gael ei greisio i fewn, mae'n llwyddo i wneud hynny at yr ochr bellai. Mae'r dynion mawr yn i fyny yna. A'r peniad dros y trawst. Wel, mi oedd Gabriel Kirchhoff yn ei chanol i. Mi oedd Kyle Ludwigson yna hefyd.